Igama lam ndingu-Asemahle, ndine-2 weeks ndifikile. Ndize nobungqina, ndinokhazini wam okhonza apha ecaweni. Ndamcela ndathi ndicela andithengele i-prophetic material. Utatam wabanjwa si-stroke esemsebenzini, ndayithumela ezilalini i-prophetic material. Wayisebenzisa umama, ndamxelela makayisebenzise kanjani njengoba ukhazini wam bendixelela uba masiyisebenzise njani. Siyisebenzisile ke bethunana i-prophetic material. Umama waloko emqaba utata bengafumani ibuthongo, engalali, kodwa namhlanje uyakwazi ukwenza yonke into, uyakwazi nophuma azenzele izinto ezasendlini. Enkosi kakhulu. Igama lam ndinguVusikhaya. Ndiza apha ngozobulela amandla athi andisebenzela kakhulu kuba bendingumntu osebenzayo, kodwa bekusenzeka into yoba kwimali endiyisebenzayo amatyala am abe ngaphezulu kwemali endiyisebenzayo. Kwithaveni bendingumntu owakhona, koomatshonisa bendikhastom yakhona, kodwa ngokuqokelela ndisiza apha kule nkonzo kuba ndiqale apha ku-Okthobha kulo nyaka kuphelileyo. Ndazimisela ngomane ndisiza apha, ndisebenza iintsebenzo ezenziwa apha kwi-prophetic materials zikhona endlini. Ndizibone kulo nyaka imali yenza izinto ekufanele uba ibe iyazenza apha endlini. Imigalelo yinto eyenzekayo. Ndizobulela kakhulu amandla ele ntambi.